Hello, ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Da·alde anga bilongen kusi ong·enga. Angni gisik ka·tongrang dingtangjok. Mini an·chingni maijao an·ching phone-achim uni result-rangko man·anion bilongen kusi ong·jok. Mama Salengkosa ra·doataijok maina Mama Salengni bi·aniko Isol knachakjokmo. Maidakode Isol bi·gipako ra·dojaode sako ra·dogenmo. Jeko aganode maina Isolara an·tangni mandeko ra·dona siajokna aro biara bi·aba bi·a Isolo aro bi·aba bi·chakjok. Gilja nokrang mikkangrango Isolo bi·ako an·ching nikenga, bini video viral-ko an·ching nikenga. Uni gimin iani ong·a ong·a Isolo bi·ako knachakbebejok. Angni ka·tong balwa nangjok, balwa raka gita. Da·alde kusi ong·na skarede. Maina mainanoba ka·tongran balwa nangkamare. Dakoba anga iangna man·jajok. Be·en cha·na angko okameta himba maman. A·bri kosako a·palchi iang hade a·pal chatchi re·na. Kusi ong·engjok da·alde bilongen. Skanggipa an·tangde ian MP-na vote-ko on·e nikchenga. Ian man·o man·chengjok na gita dakaijokmo. Mamatangnasa on·ataijok. Maiko daken. Uni gimin, ian skanggipa ong·ani gimin an·tangni on·giparang man·a ong·ani gimin ka·dongaijok. Bilongen kusi ong·jok. Ka·dingsmike dongkamengjok angni ka·tongde. Balwa nangkame dongaijok sai sai. Mikkara ua maikomo. Mikkaba walgimik wajok aro salgimik wajok. Maiko daken.